ku Dios ta hasi na nos tur kada un. Dios ta pasa bintikuater ora pa dia nos dilanti, rondó di nos. Dios ke papia ku nos dor di kada siñal chikitu, detaye ku nos ta topa kuné. Tur ora bai Dios yamando. Dios esun ku ta bati na nos porta. Dios deseoso nos ta yama pa stima. Dios deseoso pa transforma, pa kambia. I p'esei Yahweh mainta Tata Dios, nos ke habri nos mes na abo. I hunto ku tur i kada un di mi rumannan, mi ke yama bo i bisa bo, Danki mi Señor. Atami aki Señor. Atami aki Señor. Bendiciona mi pensamentunan, mi sentimentunan, cada un di mi emocionnan, Señor. Bendiciona cada parte di mi curpa, Jesus. Nos ke pone nos cada un den bo disponibilidad, Señor, disposicion pa nos sirbi bo mas ku nunka, Señor. Mi ke yama bo danki di antemano den kada persona, Señor, ku sa rekonosé abo, mi Dios i Señor, komo Tata i Kreador. I tambe mi ke pone bo dilanti kada un di esnan mas frio i indiferente. Esnan ku no ke eksperensiá, esnan ku ta rechasá bo yamada, Señor. Pa nan awe mainta mi ke pidi un orashon espesial, Señor. Tata Santo, i mi ke pidi manda lus pa kada un di mi hermannan, Señor. Kada un di esnan ku nos ta konosé. I ku por ta bo ta skuchando mi amigo i mi amiga, esnan mas indiferente pa ku Dios su palabra. Manda riba nan i nos tur Spiritu Santu, spiritu e lus, de fortalesa, de sabiduria, de siensia, de komprendimentu, di amor, Spiritu Santu de plenitut, de santidat, pa nos por kumpli Tata Dios ku bo santa boluntat. Señor Jesús, siña nos awe e manera y forma con pa nos responde Tata Dios su llamada. Siña nos e manera con pa nos atende cu otro awe. Kita for di nos Tur sentimento dañino, tur pensamento perverso, tur locual cu nos tin guardá den nos curason cu ta haci nos actua contrario na abo. Libra nos di tur sentimento di odio, rencor, resentimento, envidia, pa nos por experiencia Amor, bo amor, Tata Santu. Duna nos amor pa otro i pa ku otro, pa nos por sirbi otro, Señor, manera abo ta deseá. I toka kada un di mi rumannan, Señor, uno pa un, di esnan ku ta sinti nan débil, kansá. Fortifiká nan, Señor. Di manera espesial, awe mi ke halsa na abo Kada ruman, kada oyente, kada un di esnan ku ta siguiendo nos programa Bon Dia ku Hesus na Norsaliña, Oati i tambe Republiek Boneiru, sí, Hulanda, Aruba, Kòrsou, Colombia, Panamá, Chile. I tur esnan ku ta sigui nos programa, Señor. Kada un di mi hermananan ku ta uní na nos den e momento aki, laga bo poder, Señor, sosegá den nan kada un. Si nan ta sinti malu, si nan ta pasando dor di momentonan difísil pa motibu di malesa o enfermedat, toka nan, Señor, suavisá nan dolor i enfermedat. Yena nan di poder i konvikshon, Señor. Hasi nan fe fuerte pa nan sigui kere den Bo, Señor. Si algun di mi rumannan ta sintiendo nan mes laf, bashí, ku ta bibando momentunan de depresion i soledat, yena nan ku bo poder, Kristo Hesus. Yena nan ku bo grasia. Yena nan di entusiasmo, di alegria. Señor, kibra kadena di tur esnan ku ta sinti nan mes katibu pa motibu di nan bisionan, Señor. Pa motibu di nan pikanan i nos pikanan, Señor. Libra nos i duna nos e grasia di nos por aserká bo dor di sakramento di konfeshon, Señor. Pa nos rekonosé nos limitacionnan, nos erornan. Sí, mi Señor, kita for di nos tur sombra oscur, Señor, tur cos cu no ta cuadra cu bo palabra, y tur espíritu gañoso, Señor, kita tur esey for di nos, pa nos ser conocí cu bo mas y mas, Cristo Jesús, den berdad. Y de antemano nos ke yama bo danki, Tata Santu, pasobra den nomber di bo Yu Jesucristo, nos a caba di pidi bo, Señor, y nos ta sigui pidi tur cos den nomber di bo Yu Jesucristo, bo Yu, y di Spiritu Santu, pasobra nan ta biba awe y semper. Y de antemano danki, mi Señor. Danki Señor. Nos ta yama bo danki Señor. Dikon pasobra bo a lanta nos awe mainta, bo a abri nos wowo, laga nos mira otro dia, awe dia sinku di december binti 22. Hopi no a habri nan wowo awe, hopi no a logra sigui den bida, pero abo sa dikon, abo sa dikon kada kos ta sosode den e mundo aki. Señor, komberti nos prinsipalmente dianan aki. Nos ta spera Cristo Jesus, nos Salbador, pa nos por bira hendenan digno di por ricibié. Pero ricibié den un curason manera un pesebre, un curason di carni, no un curason duro, casnan bunita adorná, cuminda, bibida, fiesta. Señor, esei bo no ta ke. Bo a mustra nos ku bo ta nase den un pober stal aya na Bethlehem den tempu friu, Señor, ku solamente wardadornan a risibí bo. Laga nos ta wardador di Niu Hesus, kuidador di nos Iglesia Katóliko. Laga nos biba nos fe. Prinsipalmente dianan aki ku ta bai kuminsá e misanan di Aurora, nos ta pidi bo pa kompañá kada uno. Ku a pone ferviente propósito pa bishitá tur e misanan aki di Aurora pa hasi un bon preparashon. Nuebe dia largu. Laga kada un por kumpli ku e promesa aki pa risibí Señor dignamente ku orashon, preparashon, kantonan ku ta digno na bo. Señor bendiciona mi famia, kada unu rondó di mi ku ta stima mi, esnan ku no ta stima mi, Señor. Pa nos tin pas den nos kurason, pas na mundu, prinsipalmente pa e guera, e guera na Ukraina, e guera ku ta hopi daño, hopi morto, Señor, innesesario. Nos ta pidi pa kombershon di Rusia. Nos ta pidi bo tambe pa tur esnan ku ta biba so, inmigrantenan, tur mamanan soltero, tur ku tin kuida nan famia, es kasnan ku tin poko rekurso, Señor kòrda pa kada uno. Tur esaki nos ta pidi bo den nòmber di Kristu nos Señor. Amen. I bendiciona tambe, Señor, nos rumannan, di manera especial esnan cu ta yamando, esnan cu ta pidiendo, esnan cu ta uni nan mes den nos peticionnan, Señor. Si, nos tin Sally cu ta pidi un oracion pa famia Todey y Theodora y tambe pa nos. Y tambe nos tin Acela Kok den sintonia y Marie Landweer tambe e ta desea feliz dia pa tur hende. Masha danki Señor bendiciona nan yena nan cu poder y gracia y na nan tur y de antemano danki masha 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 danki bisele y bisele Señor atame aki atame aki Señor. Señor. Mi ke toka bo, laga mi mishi ku bo, Señor. Señor toka mi i lo mi ta saná. Djis un mirada i lo mi ta kurá. Supla bo rosea di bida riba mi. Lanta para, Señor ke toka bo, e ke sana bo, e ke libertá bo. Sea salbá, sea libertá, rosea di bida e ta supla riba bo. Cantica bunita pa invita nos pa motiva nos. Kon pa nos sirbi Señor? Pasobra Señor ta deseá pa nos kada un sea su sirbidó. Dios ta sigui yamando awe, mi amigo i mi amiga. No solamente ayera, awe i tur dia Señor lo sigui bati porta di nos kada un su kurason pa nos kooperá kuné, pa nos yud'é plama su reino. P'esei el e mes a siña nos, Resa bisa, Laga bo reino bini na nos. I e Reino de Dios, Cristo Hesus presente, tin mester di nos pa nos koopera kuné pa su Reino sea e reino di berdad, di husticia y amor. Sor di nos cada un su cooperacion felis ta asina importante, nos docilidad pa cu Dios, nos humildad pa cu Dios. Ki otro, ki otro virtud, ki otra caracteristica nos mer, nos como creyente cristian mester tin pa Dios por haci nos su instrumento, na nos por yama? Así don di e yudansa, por ehempel e don di amor pa hende malu, manera e enfermeranan Florence Nightingale, awe ta rekonosé Santa Maria de la Rosa por ehempel. Sí. Ta un santo, ta un santo ku no ta den pa ordinario, pero bale la pena pa nos ser rekonosí kuné, no? Sí, iglesia a rekonosé pasobra el a muri dia diesinku di desèmber di diesocho sinkuenta i sinku. Pues, el a nase na Brescia, na Italia, na aña diesocho diestres i kumpliendo diesshete aña el a konsagrá su bida na servisio di obranan di karidat. Anto den finka di su tata, di su mayornan, el a funda e e bisa e kongregashon di kampesinanan, tur e kampesinanan alrededor di su kas, el a el a organisá nan. Anto e ta un manera un asosiashon religiosa, mira el a el a hala hende muhénan huntu. Anto el a asina profesá e fe katóliko, nos ta papiando di kiko nos por hasi pa e fe katóliko, mira el a organisá e hendenan, e hende muhénan prinsipalmente pa drenta e bida religiosa. Anto den su parokia el a organisá retironan, mishonnan spesialmente pa hende muhé, el a dediká su bida hopi pa atenshon pa hende muhé. Den diesocho trinta i seis a yega e peste di kolera na Brescia, pues nos ta papiando di Italia. Anto el a dedica hopi pa cuida hopi hende muri, entre otro e mayornan laga yunan atras. Anto el a dedica na e muchanan huerfano aki. Anto el a organisa tayernan, artesania, tur cosnan, laga nan por siña un obra di man, mira, bo por bira un hende cu ta yuda un otro cu por haña un trabou despues. Esey el a yuda eseynan, anto di apenas binticuater aña el a bira manera e fundadora di e. E organisashon aki pa yuda den obranan di karidat. Asina el a hasi varios dedikashon, varios aña habiendo internadonan pa risibí atrobe nos ta papiando di wérfanonan ku ta keda atras sea despues di un peste, despues di guera. El a dediká hopi atenshon na wérfanonan i spesialmente na pobernan. El a el a inaugurá tambe instituto pa muchanan surdo muda. Mira, tin hende ku tin talento, no? Pues el a el a habri su mes kompletamente pa yuda, pa prinsipalmente tambe muchanan. E diesocho kuarenta el a funda Nebraska Asosiashon di Muhernan Piadosa pa atendé ku hospitalnan, pues enfermonan den hospitalnan. Anto nan a nan a nombra e nombr'é komo e superiora pues di e e hospital e Fecuida aki. Bueno, el a fayesé manera mi a bisa na dies ocho sinkuenta i sinku riba un dia tal komo oy, diesinku di desèmber. Interesante, Feli, bo sa kiko ta hala mi atencion mas tanto? Sí. E señorita, e hoben, su su dinamismo, su creatividad, con e ta pone su talento na sirbishi den un comunidad cu sea su bisiña, con el a el a cuminsa el a den su mes cas. Bo sa mira, mira ki interesante con for di su mes cas, si, aprovechando e tereno di su tata, e finca di su tata, e ta cuminsa, mi ta supone cu el a mira e pobresa, e necesidad, no se llama, awendia moderno no se llama, el a estudia realidad social, manera awendia nos tin un, ya nos ta birando como, como un costumber, si, ban barrio beg, por ehempel, realidad social, pero, pero tin biaha e cos no ta progresa, no ta prospera, dicon? Pasobra mira, e santo di awe ta invita nos y e ta mustra nos di ke manera El a logra tanto éxito. E tabata si ke respondé na e diferente sorto di nesesidat sosial, pero, pero ku kiko? Kual tabata esun e lokual mas importante ku el a pone den den kurason di kada un di nan? Dios. Dios presente kuné i rondó di dje i huntu kuné nan a bini huntu i huntu nan a kuminsá disponé di nan talento, di nan kapasidatnan i asina poko poko ku yudansa di Dios nan a kuminsá transformá nan realidat sosial. Inkreibel! Te na punto di yega funda. Un instituto. Hospital di hospital no pa enfermonan y surdo mudo el a forma internado internato no se yama na aki na banda pero pa cuido di muchanan huerfano internado cu ta bay bira grandi despues artesania ke men di siña obranan di man tayernan awendia nos falta hopi di eseinan cu nos Boneiru tabatin pues Atrobe un parokia e ta hacia tur desde su parokia tambe. Fantástico. Sí, retironan, dus atencion fiel di parokia, pero e como un religiosa. Ke men henter espiritualidad. El a, el a, el a, el a pone e motor, el a siña ku e motor pa tur kos progresá bai dilanti ta Dios. Spiritualidad. Spiritualidad, ke men mantené nan uní na Dios i di ke manera nan tabata pone den Dios su sirbishi nan talento, nan kapasidatnan. Ese ta e yamada riba djahuebs vokasional ku nos ta resa sí pa nos Papa Francisco, pa nos Obispo Luis Antonio, pa tur obispo rònt mundu, pa kada saserdote religioso, tambe pa kada un di boso, kada laiko. Sí, pa boso rekonosé, deskubrí ku boso ta hende talentoso. Kuantu talento mi tin! Nos ta mira aki na Boneiru, por ehèmpel, kuantu talento kultural, kuantu talento musikal, ya, kuantu talento. E bario mes ku nos ta selebrá awe, North Saliña, mira kuantu talento musikal, di deporte. Sigui sigui menshoná kon grandi. E bario aki nos ta bisa e bario indio ku aparentemente e indionan a stablesé hopi e sentro ei. Nan tin un sentro pastor sa e e kaminda bisa e krus e krus di nort krus ku ta marka e atenshon ku a dediká for di antes aya ku iglesia hasta e obispo a bishita e sitio ei obispo nos ta papiando di di. Hopi tempo di prome cu si prome cu prome cu obispado a forma pero despues e e pastornan tambe di di Antriol pastor Nooyen ca pone atencion dus e atencion catolico sigur sigur despues a bini misa di Coromoto nan no tin un misa catolico mira no tin un misa catolico den den bario pero e ta e ta bao na Antriol. Pero si, pero kiko ta pasa ku ora bo laga e fe krese e otronan si ta ta forma nan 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 misanan pero si si pero e bario ta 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 katoliko ainda e base katoliko ta ei skol katoliko ku a bira e. Skol Papa Cornes ku tambe ta a bin ta bin mas den bario na Wati. Pues animo i ya. Saka man, nos tin talentonan pero hopi bia nos ta tene nan pa nos mes, no? Pero pakiko nos ta tene nan pa nos mes? Kiko ta falta? Falta algo. Imagina bo, esa ta mi pregunta, imagina bo, imagina bo Felix kiko tabata sosode pasa si boso tur Laikonan ku talento kultural, musikal, poétiko, etc. Si boso tabata pone tur esei, boso tabata bin huntu i pone tur esei na na sirbishi di Dios, kon nos tabata biba? Kon nos tabata manifestá nos mes pa ku otro i pa ku Dios? Ban purba, si algun di boso a tuma inisiativa komo artista, komo persona talentoso den lo kultural, religioso, espiritual i boso a kuminsá kongregá un, kongregá otro pa den Señor boso bai dilanti, fantástiko. Pero reuní den Señor pero den e bèrdat, den spiritu i bèrdat. Pasobra awe tin hopi gañamentu riba e parti religioso, riba e parti di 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 seguimentu di Dios su palabra. Nos no por kita, kambia net nada di lokual ku Hesus a laga pa nos i lokual ku Palabra di Dios ta bisa nos. Nos no por interpretá na nos manera Dios su Palabra, segun nos manera, segun nos kier, segun ta kombiní nos. No! I pa e motibu ei nos ta te alehando hopi hende for di e bèrdat. I esun ku ta alehá hende for di bèrdat ta obra di de diabel, di maligno. No lubida manera Hesus ta bisa nos, Juan kapítulo dies, versos dies, Ma bini pa duna vida eterna. Esun otro ladron ta yam'é, e ta bin pa horta, mata i destruí. Horta e gracia di Dios, e berdad di Dios den kurason di hende. Horta, mata, mata e inosensia, e pa nos por entregá nos mes e gracia mes den Dios. I destruí, ke men krea division. Esei ta un característica demoniaco. Tur locual cu ta crea, tur locual cu ta promove division entre un y otro, tur locual cu ta kita nos for di e berdad cu Cristo a laga den su iglesia y pa su iglesia, y tur locual cu ta horta den nos e siñansa sano, ta obra maligno. Ese ta e berdad. Mare nos, obedecido na Cristo su palabra, nos por sigui busca e berdad y e berdad pa haci nos liber. Pasobra facilmente nos por justifica tur cos ta mesun cos. Cua ta e doctrina di tur cos ta mesun cos? Y mi mester bisa boso, no ta berdad. Pasobra si nos tabata obedecido y keda obedecido na Cristo su palabra y na locual Cristo nos tabata fiel, na locual cu Cristo a laga pa nos y den su iglesia, nos tabata uno. Nos tabata biba uní cu otro. Y Cristo pa asegura nos Fideldat, El a ofresé nos su mes. Tende, su mes, pa nos ser alimentá i fortifiká, i p'esei El a laga pa nos, komo signo di unidat, Eukaristia. Santa Eukaristia. Sí. I si nos ta ninga Hesus su presensia eukarístiko, Di unda e pensamentu ei ta bini? Pasobra Cristo su promesa ta real, Esun cu ta come mi curpa i bebe mi sanger lo biba eternamente, lo mi ta den dje i e ta den mi. E ta un promesa, es ta un realidad. I asina nos por tuma parte por parte di locual cu Cristo el a laga pa nos, pa nos ser fortificá i pa nos por cumpli cu nos mision. E mision, e encargo cu Dios a encomendá nos nan un i tur, pa nos ser su disipel i misionero, pa nos proclamá Cristo su palabra. Tende, Cristo su palabra! No nos palabra, segun ta konvení nos, ta Cristo su palabra, pasobra Cristo berdad i bida ta presente. I mare nos por, pa kada un di nos selebrá nos fiesta awe, nos por mantené i promové union, komunion tur kaminda. Esei ta lokual ku nos obispo a lo largo di henter e novena, nuebe dia, di Misa di Aurora, Obispo Monseñor Secco ta proponé nos. Misa di Aurora, sugerencianan ku obispo ta trese dilanti pa un iglesia sinodal, komunion, partisipacion, mision. Amen. Palabra di Dios, Félix, bo ta kompartí nos promé lektura. Sí. Lectura for di buki di profeta Isaías, e ta di capítulo 54, versículo 1 te cu 10. Jerusalem, bo tabata manera un esposa sin yu, pero awor bo por canta i grita di alegria, pasobra lo bo tin mas yu cu esun kende su esposo nunca a bandon'é. Engrandesé e tènt kaminda bo ta biba, hasi su kabuyanan mas largu i su stakanan mas fuerte. Lo bo ekstendé bo fronteranan di tur banda. Bo pueblo lo bolbe haña e tera ku na e momento aki otro nashonnan ta okupá. Suidatnan awor aki bandoná lo ta yená ku hende. No tene miedu, lo bo no bolbe sufri miseria. Nan lo no humiyá bo mas. Lo bo lubidá humiyashon di bo hubentut i e luto di tempu ku bo tabata biuda. Bo Kriador ta pa bo manera un esposo. Señor Todopoderoso ta su nòmber. Dios Santu di Israel lo salba bo. E ta doño di henter mundu, pueblo di Israel. Bo ta manera un esposa hóben. bandoná pa su esposo i profundamente humiyá. Pero Señor ta yama bo atrobe serka dje, bisando, Un ratu so mi a bandoná bo, ku gran amor mi ta bolbe aseptá bo. Den un momentu di rabia mi a skonde mi kara, pero lo mi bolbe mustra bo mi amor pa semper. Asina Señor Dios, bo Salbador, ta bisa. Den tempu di Noe mi a primintí di no manda un diluvio riba mundu nunka mas. Awor mi promesa ta di no bolbe indigná kontra bo. Lo mi no skual ni kastigá bo. Seru i seritonan por disparsé, pero mi amor pa bo lo no kaba nunka. Eternamente lo mi keda fiel na mi promesa di pas. Asina bo Señor Dios, ku ta stima bo, ta bisa. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor. Esta for di profeta Isaías, capítulo 54, te cu un te cu dies. Eh, eh, Feli, si bo, si bo, si bo ta ripara algo interesante, pero mi ke pone di antemano e tópico cu profeta, mi por resumí e tópico central di cu profeta Isaías ta trece nos dilanti, esta Dios Dios ta asegurá nos amor eterno. Dios su amor ta eterno. Dios su amor ta fiel. Ese ta e tópiko sentral ku profeta Isaías dor di e komparacion de imágen, nos ta yam'é komo imágen tremendo, no? E imágen tremendo, bunita ta pone nos pensa riba Riba matrimonio, berdad? Un matrimonio y y e ta e ta papia di Israel. Israel, Dios ta e esposo. Dios ta y lo ta semper e esposo fiel. Tende aki, e esposo fiel. Ma Israel e ta compar'é como e esposa Infiel. Esposa infiel cu a wordo castiga, pakico? Pa motibo di di su di su no el a wordo castiga, bandona, esteril, yen di berguensa, pero cu Dios ta declara p'e amor eterno. Dios ta acerk'é, e ta bolbe invit'é p'e bin disfruta di Dios su amor pa semper. Bo ta mira aki e comparacion, ta trata di un pueblo, un pueblo infiel, un pueblo desobedecido, un pueblo traicionero, asina ta yam'ele, cu a wordo confirma tog den Dios su amor. Ese ta un interpretacion cu nos por duna y cu den Testament Bieu, verdad? Y nos. Esei nos por mir'é komo imágen moderno, bèrdat? Di Kristu, esposo, su iglesia, esposa. Den Testament Nobo, bèrdat? Testament Nobo nos por mira Kristu komo esposo i nos komo iglesia, su esposa. Mesun kos ku pueblo di Israel. Tin biaha nos, den un banda, nos historia personal ta bisa nos cuán infiel nos tabata pa cu Dios. Y tog algun nos ta keda infiel pa cu Dios. E mesun cos cu pueblo di Israel el a haci den pasado, nos, algun, su manera di biba, nos ta repeti awe. Cuanto di nos a scucha, a wordo invita dor di Dios su amor, su ternura, su compasion, pero nos a bira y nos ke bira surdo pa nos scucha Dios su palabra amoroso cu ta transforma nos, nos a keda sin cambia nos actitud, nos manera. Ta bonita lectura es, es Salmo tambe. Ya nos ta bai, nos ta bai ya casi pa nos ta bai pa Salmo. Pasobra e ta bisa, Señor a salba mi. Pues mira no, locual mi kier a referi cu e ta nos merece castigo, Pero nos ta wòrdu liberá di e e tur lokual nos hasi pa wòrdu kastigá. E ta permití nos no ta bai sufri di un diluvio mas manera tempu di Noe. Pues Señor ta un Señor di gran amor, di hopi miserikòrdia. Pasobra nos meresé kastigu, nos ta hendenan pekador, pero e ta duna nos tempu pa rekonsiliá kuné, pa e bolbe ta Nos Señor Todopoderoso, hopi, hopi, misa, un bondad masha grandi cu e Señor ta bisa, Wak, mi t'ey, mi t'ey pa bosonan, bosonan cu ta hende malu, ya, ya, esposonan infiel, ya, cu ta merece un castigo, ya, boso ta cu ta core cu, cu, cu esposa, core cu, cu famia, cu yunan, separa otro, pero ami ke uni bek. Nos, si, nos, nos. Ya, ta, esta un realidad cu nos no por nenga. Nos a, nos a nace y nos a, ta parce cu nos ta recibi cu, cu frecuencia influencia, nos a wordo influencia door di e infialdad, door di e inestabilidad. Nos ta hende masha insegur mes, pero causa awe si nos ta bisa, si Señor, awe mi ta, mi ta. Hasi mi propósito pa nos, pa mi konvertí, pa mi kambia, pa mi kuminsá bolbe Dios buska su drechi. De repente, ya, en un frega di wobo, nos a kambia di desishon, bèrdat? Nos ta primintí Dios, nos ta hasi hopi kos, Señor, si bo ta yuda mi riba esaki, Señor, mi ta primintí bo ku ku tal kos, tal otro, si bo ta yuda ku mi yu, su salú, ku mi. Tantu kos nos ta pidi, primintí na Dios, pero na momento i ora ku nos ta logra, Ke nos ta lubida mes di Dios i nos ta keda sin kumpli ku Dios su promesa. De repente mi sinti a pasa riba padrino ku madrinanan. Kuantu nos ta engañá na iglesia? Mi ta primintí, sí, lo mi bai kuida iha, yuda bosnan, pero ora tempu yega òf ora fiesta kaba, asina mes, masha korto tempu despues bo no ta mira niun mas. No solamente iglesia, nos ta engañá Dios, semper mi ta bisa, tende. No ta ku pastor boso ta bai primintí, no ta ku iglesia, pero ta ku Dios mes, direktamente ku Dios. Bo ta primintí, bo ta primintí di ta, i tin biaha sinti no, nos ta bisa, sí, manera sí, no, pero ya nos mester sta konsiente, kai na kuenta de lokual ku nos ta hasiendo. Pueblo di Israel dado momento e ta rekonosé ata ata e fayo no, ban korigí, ban korigí nos aktitut, pero ya nos nos a kostumbrá, nos a bisa un kondukta, un kondukta ya un tiki ta bira te enfermisa pasobra nos ta semper mi ta bisa ya un kondukta di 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 gaña mata ta un kustumber di di gañamentu ta fásil i asina si mi ta primintí bo tal ya ah sorry mi ta primintí bo si. I asina tin biaha nos ta aktua ku Dios. I p'esei profeta Isaías semper mi ta bisa, Félix, bo sa kiko ta bunita di ku nos tin den nos iglesia? Ku nos ta siña ser rekonosí ku Dios su palabra, pero den un den un forma doktrinal, no? Litúrgiko, lineal. Semper tin, no pa loko nos ta trese kua ku ta lektura i i no pa loko nos ta duna kua ku ta interpretashon. Semper liturgia di iglesia komo mama espesialista i su pedagogia ta siña nos kon nos pa atendé i aserká Dios su Palabra. I p'esei semper nos tin un lektura for di Testament Bieu pa nos komprondé for di kuminsamentu Dios su historia di salbashon pa ku nos. Despues nos ta bai un salmo ku tin keber ku e promé lektura, tin un linia, i despues nos ta bai skucha Dios su Palabra, Evangelio, ku ta Hesus mes ku ta papia na nos. I Hesus ku ta papia na nos i sin kita e ta hasi referensia na Testament Bieu pa siña nos i mustra nos ku semper Dios su amor ta eterno. Dios su fidelidat ta semper eterno. Dios su nos komo komo hende pekador Nos ta infiel, i infieldat ta fruta di nos limitacionnan humano. Esei ta un realidad. Nos ta infiel pa motibu ku nos ta hende limitá humano. I semper p'esei nos ta experienciá ausencia di Dios. Nos ta nos ta mira, sinti tin bia, i si bo ta sinti un Dios leu, un Dios ku no ta serka, lokual nos ta yama distansamiento de Dios. Tende aki, distansamiento de Dios ta falta di e mesun fieldat, e mesun grasia. Pan Salmo responsorial. Salmo responsorial ta Salmo 30, Yahweh. Versíkulonan dos, kuater te ku seis, diesun te ku diesdos i diestres b. E refran, Señor a salba mi. Mi ta alabá bo, Señor, bo a salba mi. Bo a warda mi di bofon di enemigu. Señor a libra mi di abismo. Rebibá mi a skapa di rebibá mi a skapa di sepulkro. Nos tur, Señor a salba mi. Pueblo di Dios, ban kanta pa Señor, ban alabá su nòmber sagrado. Un ratu so su rabia ta dura, ma su bondat henter un bida largu. Anochi yoramentu ta bini, pero mainta alegria ta drenta. Nos tur, Señor a salba mi. Piedat, Señor, skucha mi. Abo keda semper mi refugio. Bo a kambia mi tristesa na alegria. O Dios, Lo mi gaba bo eternamente. Nos tur, Señor a salba mi. Sigur di Rosemarie Eugenio, el a e ta den sintonia huntu ku nos. Dios bendiciona bo mas y mas mi ruman, boso tur cada un, Señor su amor ta eterno, pero e salmista, Salmo 30, Ta invita nos pa nos reconoce Dios su salvacion bisando, Señor a salba mi. Ta un experiencia personal cu pueblo di Israel den profeta Isaías capítulo 54 ta cuminsa experiencia y cu nos cada un por experiencia na momento y ora cu nos ta habri Jesús porta di nos cada un su curazon nos por experiencia Dios su salvacion. Feliz bo a experiencia Dios su salvacion? Di ke manera, con, na ke momento, ki ora? Bueno, mi ta mi ta mira hopi momento sigur sigur ku Señor a salba mi, kuida mi di di drenta kaminda na robes, ya, i i buska atenshon robes, pues tremendamente sin papia mes dia semper mi ta konta mi eksperensia di trabou pero ta un tiki por ta Otro momento tambe, pero na dado momento mi no mi no tabata bon mas na mi trabou, no, anto ku mi ta bisa Señor mi no sa kon mi ta bandoná ku un edat grandi, pero mi ke sali for di esaki si. Anto el a bini masha duru mes. Nos a pensa ku Señor ta pone un tapei di un nèchi asina aki ku yen di rosa pa bo kana bai. Pa bo yega na e salbashon, pero hermana nos tin ku pasa den kosnan no pi duro. Manera nos a papia di ayera no, e santo di ayera, San Juan de la Cruz, na momento, tin momento bo ta kai profundamente plat abou. Anto dado momento prome bia mi ta experiencia cu mi ta mi ta keda sin trabou no dos luna largo pero wak con Señor a a salba mi mi a bin haya trabou banda di banda di iglesia un trabou cu ami mi por eherce mi fe catolico mi a bin traha na schoolbestuur. Mi pastor, mira, mi por eherce mi trabou como acolito Anto mi por a sigui mi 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 curso di diaconado cu bueno oyentenan sa si cu mi no ta un diacono no so tur hende kere cu na dado momento cu Monseñor a institui mi como acolito oficial di iglesia pero mi no ta un diacono permanente pero si mi por a haci henter estudio cuater aña largo mi mi a perde mi trabou na mars di 2013. I na januari nos a kuminsá kurso te na 2017 i i terminá e kurso. Mira, anto e kos ta e ta un obra di Dios. Tremendo. Dios a salba mi. Félix Nicolas. Ese ta Dios su experiencia? Sí, e ta. Bo no muri di hamber? No, no. Bo no muri di depresion? No. Bo ta sigui dunando, hibando vida como apóstol di Dios, preparando pa locual cu lo bini, verdad? Sí, sí. Bo ta prepara, bo ta keda prepara. I maya, maya, e trabou, Dios, e pan a sigui bin riba mesa, ya, e cos mi ta bisa increíble, pero asina tin mas, mas situacionnan caminda bo ta bisa Señor ta presente den mi bida. Amen, amen. Señor sea cu boso. Mi ta proclama boso Evangelio di nos Señor Jesucristo segun San Lucas. Y nos ta tume for di capitulo shete versos 24 te ku 30. Den e tempu ayá, ora e disipelnan ku Juan a manda serka Hesus a bai, el a kuminsá papia ku e multitut tokante Juan. El a bisa nan, Ken boso a bai mira den desierto? Un caña sacudí pa bientu? Ma kico boso a bai mira? Un homber bistí cu paña fini? Esnan cu ta bisti bon paña i ta hiba un bida luhoso ta biba den palacio real. Ma ta kiko boso a sali bai mira? Un profeta? Sí, mi ta segurá boso, i mas ku un profeta. Esaki ta esun di kende Santa Escritura ta pará skirbi, Mira, mi ta manda mi mensahero dilanti di bo presensia, hende Lo e prepará bo kaminda bo dilanti. Mi ta segurá boso, di tur hende ku a nase for di hende muhé, no tin niun mas grandi ku Juan. Tòg, esun di mas chikitu den Reino di Dios ta mas grandi kuné. Tur hende i kobradornan di impuesto ku a tende i ku a haña e boutismo di Juan a proklamá ku Dios a hustifiká nan, miéntras fariseo i doktornan di lei a rechasá e plan di Dios ku nan mes pasobra nan no a asektá boutismo pa medio di Juan. Palabra di Señor. Gloria na bo, Señor Jesus. Felis San Lucas capítulo 7 pa mira así como tres puntico uno. San Lucas ta presenta nos dos sector di pueblo, verdad? Eh, pa nos mira e contexto. Con nan ta reacciona dilante di e anuncio di Mesías. Dos actitud. Despues nos ta mira kua nos aktitut ta pa ku Kristu Hesus. Uno, nos tin di un banda fariseonan i letrado, bèrdat? Pero ban mira promé esnan ku a risibí palabra. E promé grupo tabata e publikanonan i pekadornan. Kiko pasa ku publikano i pekadornan? Nan sí a skucha Juan Bautista su mensahe di boutismo di kombershon, i kiko nan a hasi? Nan a aserká kombertí. Ese ta unu. I e otro grupo, e otro aktitut ta di esnan fariseo i letrado. Nan no ke acepta Juan Bautista su mensahe y bautismo di conversion. Dicon? Pa motibo di nan soberbia. Ata aki. Bo sa dicon? Pasobra e e mensahe no wordo proclama den esnoa ni den tempel di Jerusalén tabata nan lugar de culto. I nan lugar di kulto nan tabata, bo sa kiko tabata tin den nan lugar di kulto? Nan tabata ke guarda nan poder i i nan interes. Nan rikesa. Ese tabata e motibo pakiko. P'esei Hesus ta bisa, Bon, kiko boso a bai mira den desierto? Un homber di luho? Un homber ku paña? Etcetera. No. E ta un paña sakudí pa biento. Di otro banda, Pastora Juan su su anuncio, e si, el a wordo e poder di di pa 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 e e poblacion fariseo i letrado, Su poder, tende, tabata kore peliger. I su poder i su fama, su prestigio, su interes, den tur sentido di palabra, nan a keda sin rechasá. Nan a rechasá, sorry, nan a keda sin risibí e bon notisia. I p'e motibu ei nan a kambia. Esei ta promé punto, Félix. Kiko bo ta pensa? Sí, e ta asina ta, pasobra nan tabata pensa un libertador, un libertador, i hamas por a mira ku ta e e sal e prokusor, esun ku ta bini mandá pa Dios mes pa habri kaminda pa pa Señor. Pues, ya no, e no tabata fácil pa aceptá, no? Ku un homber bistí den e trahe ei, un straño ei. Awendia nos lo kere ta loko, e ta un loko, no? Un un loko ku ta kana bistí un trahe straño, anto ta papia, ta ta bisa nos kosnan, papiando duru. Ken ta dun'é derecho ei? Pero Hesus ta bisa, Te ta esun di mas grandi entre boso. Ahí ta bini punto dos. Kua ta e motibu ku Juan Bautista tin tantu peso? Kua ta e motibu pa kua Hesus ta presentá Juan Bautista komo esun hende nasí di muher ku a nase for di hende muher mas grandi, mas importante. Kua bo ta kere, Félix, ta e motibu? Pakiko Hesus ta present'é asina? E forma ku el a bin ta papia, Bueno, nos kurason duro, no? E ke men di e ta e mester e mester a papia duro e kaminda se bisa hende nan rasa di kolebra. E ta tin forsa, e ta e ta papia ku outoridat ku ku hamas bo bisa e no ta un hende normal di di e pueblo. E ta un hende ku tin un don un un ya. Un carisma, un poder di mas ayá. Ah, ok. Ese ta otro acerca cu, de lo cual cu acaba di bisa. Otro punto importante, otro motivo ta pa, e pasobra e ta, e ta un homber, tende? E ta un homber di Dios. Juan Bautista e ta un homber di Dios. Un homber cu Dios a escoge, maske e no a nace di un vientre virginal, toch El a nace di un vientre esteril. Sí, sí. E ta un... Sí, sí. Elisabet tabata esteril. Esteril, Elisabet tabata esteril y eh, nacido de mujer esteril y, y, él a, y Dios a hace su milager. Den dje, pa dor di dje, yama Juan. Ese ta un motibo hopi importante. Di dos motibo, o di tres motibo, pasobra Félix a bisa uno caba, nos a caba bisa otro, nos tin otro. Nacido e, e, e momento cu Juan ta cumpli su mision di profeta. Hesus ta bisa, I e ta mas ku profeta. Pasobra profetanan tabata anunsiá binimento di Mesías, tur profeta, bèrdat? Pero, aserka ku Juan Bautista, el a anunsiá binimento di Mesías, e tabata tine honor di señalá, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Félix, esaki kon e ta yama? Un skanir. Un skanir. Juan nos por kompar'é ku un skanir. Sí? Sí, pa habri i sera. P'esei ta e delaster profeta ku ta señalá, ku ta mustra nos ken Hesus ta. Hesus ta e Mesías primintí. Hesus ta e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Hesus ta Emmanuel, Emmanuel, Dios ku nos. I un otro motibu ta ku Juan su outoridat moral, su bida, ta un bida evangéliko. Ora mi ta papia di un bida evangéliko, ta nifiká ku Juan ta biba su pobresa evangélika, den pobresa. Kiko boso a bai mira den desierto? Un homber bestí ku paña luhoso? No, Hesus ta bisa. Pa Hesus trese na remarke ku Juan Bautista su manera di biba i su manera di komportá tabata un manera ekselente, un moral tremenda. Pakiko? Ku e outoridat moral ku e tabata tin, ku e poder di Dios ku e tabata tin, el, yen di balentia, a ser kapas di denunsiá rei Herodes su piká, lokual ku bo a kaba di bisa, rasa di víboranan. Un siñansa bunita pa nos tur. Nos tambe tras di porta, ya kasi selebrá, pa selebrá, lokual ku mi ke splika mañan. Nos pa catoliconan, tende aki, catoliconan nos no ta bay celebra Jesus su fecha di nacimento, no, y no laga ningun hende gaña bos. Nos no ta celebrando fecha di nacimento di Jesus, no. Locual cu iglesia nos ta celebra ta e acontecimento cu Yu di Dios, e luz di mundo, e sol di solnan, e sol di mas importante a nace y nos ta celebr'é riba dia 25. Dicon 25? Pasobra dia 25 paganonan nan tabata celebra e e fiesta di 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 Dios, e Dios grande, e Dios grande, e Dios grande pa nan tabata solo. Solo, solo cu ta lombra. Pero, catoliconan, cristiannan, cristiannan pa na momento cu nan a yega evangelisa, catoliconan, si, cristian, evangelisa nan ta bisa, mira, boso ta adorando e Dios grande, si, pero mi ke, nos ke siña boso, sera conoci cu e Dios, e, e sol mas grande, tin un sol, un solo mas grande cu tur, y su nomber ta Jesucristo. Tumando Evangelio di San Lucas. Maña mi ke trece dilanti esey. San Lucas, e solo cu a nace for, cu a, a, a baha for di al, alto, no? E solo cu a baha for di ariba ta e solo. Referi, e ta referi na Jesucristo, e solo cu ta lombra nos, cu ta salba nos, cu ta libra nos. Y esey ta locual cu Iglesia Catolico ta celebra cu nacimento di nos Señor Jesucristo. Maña mi ta sigui splica riba esaki. Maña nos ta cuminsa misa di Aurora Feliz. Nos na tres parroquia, cinco or di mainta, nos ta bay transmiti diferente caminda. Tambe nos, na for di parroquia Rincon, tambe nos ta bay transmiti nos Santa Eucaristia pa despues nos programa. Boso kuminsá skirbi, skirbi for di awor aki, pa kende boso ke ofresé e novena, nuebe dia di, di nos ta yam'é misanan di aurora, pero ta un novena, na honor di Hesus su nasimentu, e solo ku a baha pa salba nos, Jesucristo. Mama Maria tambe ta e fuente di nos salbashon, el a trese nos e Salbador, pues e ta dediká tambe na Mama Maria, ta bisa si. na Angel Gabriel ku a a bisa si na Señor realmente. Mama di Ya, sí, fe, sí, Maria sí. ta mama di fe. Sí, Nos sí. no por kita Maria for di Dios su plan di salbacion. Tende bon tin biaha nos tendencia ta di core kita kita cu Dios y desvia Dios su proyecto, su proposito. Esey ta e realidad. Nos kier desvia Dios su proyecto, su plan di salbacion. Y ora for di momento cu nos ta ninga, rechasa kita Maria Mama for di nos bida cristian, ya nos ta cuminsa desvia Dios su proyecto, Dios su propósito, Dios su plan di salbacion. Scoge Maria, un virgen puro, dor di dje, Salbador di mundo a nace. Tende, nace. Maria ta Mama di Dios, Santa Maria, y cune nos ta celebra e Pascu, Cristo Jesus. Amen. Feliz. Masha, masha danki, mi ruman. Dios bendiciona. Feliz pronto. Pronto nos ta bin bek despues. Un dia di, di, di marco, di marco, di marco di novena. Despues. Bo por pasa, bo ta mas cerca cu, cu nos, cu nos allá. Nos por com, sigue comparti Dios su palabra y pa boso tur ban prepara nos. Animo, forza, lanta para. Anochi nos na misa de Rincon, nos anochi nos ta bay cerca esnan cu no por bin mainta, nos ta bay den bario celebra e Santa Eucaristia. Mi ta bisa bo mañan cerca ken nos ta bay celebre. Amen. Cuanto ora e programa ta pasa pastor Ori? Tiki mas. E programa di nos Bon Dia cu Jesus. No, locual cu mi ta tarda di Rincon viniendo Playa, pasobra nos no tin modo di di dirigi directamente, pero mi ta kere cu entre seis ora pa cinco, duna mi cinco minut lat cu mi por yega lat. Tiki mas lat cu. Si, entre seis ora pa cinco ora, pero e ke? Seis, cinco minut pasa di seis. Seis y cinco, entre seis, Pastor ta cu Dios su poder. Amen. So reza pope pa Pastor Ivan aki. Reza pa mi, reza pa nos tur. Pastor wak e burico di e buraco nan bon da. Ok, bon. Ey, danki, forsa, Dios bendiciona boso. Dios proteha boso, duna nos forsa, sabiduria, fieldad. No lubida, Dios ta eterno, su amor ta eterno. Y bendicion di Dios Tata, Yu y Espíritu Santo baha riba boso, keda semper cu boso. Amen. Mama Maria, pidi pa nos. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shete or di mainta atraves di Bos di Boneiru, 94.7 FM.